Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug nyob rau hauv YouTube, yog ntev kawg kuj tsis tau los ntsib nej lawm. Ntu no los kuj kheev kawg nkaus tsis muaj sij hawm los ntsib nej li yom, tiam sis hmo no ho zoo sij hawm uas kuv lawj hauj lwm, tiam sis mas hmo no hauj lwm ntau ntau thiab ces ho lawj hauj lwm lig zog yom, tsam no twb yog yuav txog 8 moos na. Ces ntawm no nyob Xab Ciaj na, ntawm no qhov no Xab Ciaj na, ntawm no cov ob sab kev no ces, ob sab kev no ces hab suav li hab suav xwb na. Nej pom no suav li suav xwb na, cov no tsis muaj nplog li na. Cov no hab suav li hab suav xwb na, hab suav xwb. Tam sim no suav tuaj phas thab nas heev, tam sim peb teb chaws Nplog ces suav li suav xwb cov phooj ywg. Ntawm no, tej no los hab suav hab suav. Tsis ntev no tej no ces yog suav li tas li xwb na. Tam sim no ib yog suav li li xwb na, tej hoo hias loj loj, rau xya xab yim xab cuaj xab no los yog suav li xwb na. Cov no suav li tag nrho, suav. Lawv tuaj phas thab nas li lawv ntej no, tam sim no na. Ntej no kho tag cov no. Tig tau tuaj hauv Vias no los tsaus ntuj saib zoo nkauj kawg na. Tiag thaum tsaus ntuj lawm tej fais no cig sab iab li no, cov tsheb noj mov los yeej coob kawg nkaus li. Muaj cov neeg txawv teb chaws tuaj, neeg Suav, neeg Amelikas, neeg Yij Pum no lawv yeej tuaj noj mov lawm no na. Neeg coob kawg nkaus li. Hnub no yog vas thib 13 na, nyob rau hauv Nab Qhoos Luam yom, nyob rau tim Xab Ciaj yom. Tsheb kuj tseem khiav coob kawg nkaus. Ces kuv kuj ua hauj lwm lawj los ces kuv kuj los txog me ntsis me ntsis peb saib tias tam sim no tsaus ntuj ne Xab Ciaj ho zoo li cas na. Ces saib zoo li cas na yom. Tam sim no nyob rau teb chaws nyob ntawm Xab Ciaj no los kuj zoo nkauj tshaj pim thaum ub lawm na. Thaum ub kuj zoo tsis tag npaum no tab sis tam sim no lawv tuaj qhab nyais ces yeej zoo heev lawm na. Teeb li yeej cig no zoo heev os. Ces kuv coj nej los saib no xwb yom, yog tias muaj sij hawm no kuv mam coj nej saib lwm qhov chaw thiab tej thaj chaw kom zoo nkauj hauv Vias no yom. Ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus, yog leej twg tau saib los pab nias subscribe thiab tiv tam kuv na. Ua tsaug ntau, peb mam li los sib ntsib dua lwm daim na.